Zonal Committee arpu kachelar amei padopon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. USUKA asong aro arim ansose kepangtangpon thekji aphan pura prekjam adim along Regional Committee, Branch Committee, College Unit heihui keseng padoponlo. Pini lethot ta Dengaon HS School ahem along USUKA Dengaon Regional Committee arpu kachelar amei padoponlo. USUKA Diphu Government College Unit meiphu Thengtom Tokbi kacharipon amei along alohi aman pen USUKA tiripi amei, ameiphu Bibison Teron, Konchun Bang Jintu Hazarika pen chenglok ongdung USUKA asongja atum chetongdun. Penang an chingvai chingsaidet aphi Sarlong Hanse aphan meiphu lapen Sarlong Terang aphan chunbang arpu pekponsi ingtangkring pen USUKA Dengaon Regional Committee sengponlo. Mei along Karbi Anglong arlo sonsuri kesung keboi jasemet pet toklang adui ahoi lapen choki chokam amo aputhak arjapthip pen kachesongponji aphan chingvai chingsaipon. News Desk, Birta Live. Karbi আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা সংগঠনৰ শক্তি ভেটি গঢ়াৰ স্বাৰ্থত বিভিন্ন ঠাইত ইতিমধ্যে আঞ্চলিক সমিতি, শাখা সমিতি আৰু মহাবিদ্যালয় গোটসমূহ গঠন কৰা হৈছে। সেয়েহে আজি দেনগাঁৱত সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা দেনগাঁও আঞ্চলিক সমিতি পুনৰ ৰিচাফল কৰা হৈছে। আৰু এই সভাত আগন্তুক দিনবোৰত কাৰ্বি আংলং জিলা বিভিন্ন সমস্যা, বিশেষকৈ শৈক্ষিক সমস্যা, অৰ্থনৈতিক সমস্যা আৰু সীমা সমস্যালৈ আগন্তুক দিনবোৰত যেনেদৰে আমি গণতান্ত্ৰিক পদ্ধতিৰে আমি সংগ্ৰাম চলাই যাব লাগে, সেই সম্পৰ্কে আজি সভাত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰা হয়। Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbom tha Birta Live.